Kalian pernah nggak sih guys nolong orang tapi orangnya malah nggak tahu diri? Jadi ini cerita dari subscriber aku. Kak Direy tolong dibaca ya. Jadi ceritanya aku kan lagi nyari kado ulang tahun buat temen aku. Nah rencananya aku mau ngasih temen aku kado ulang tahun squishy. Jadi aku pergilah ke tempat squishy. Nah di sana aku ketemu sama anak kecil yang lagi nyari squishy juga. Tapi dia tuh kayak megang-megang mainan aku. Jujur aku risih banget sih kak, mainan aku dipegang-pegang kayak gitu. Udah gitu kan dia tuh di sampingnya tuh ada ibunya, tapi ibunya tuh nggak ngelarang sama sekali anaknya ngacauin mainan orang lain. Harusnya kan ibunya nasehatin anaknya ya, kayak jangan deh, jangan dimain-mainin, itu kan punya kakaknya gitu, harusnya kan gitu. Tapi malah dibiarin aja. Terus mereka tuh nyari squishy paling murah. Squishy paling murah kan ada di bawah-bawah, jadi mereka lempar-lemparin squishy